Mung sakhe tamo? Ani mung hwnkhe Pradip Debbarma. Ang kami hwnkhe? Kami hwnkhe Twibaklai. Nini cherai bobo hai wngwi je bisma je sak hamya wngmani tabuk je treatment khaijak tongmani, bobo hai, bobo hai nini bwsajwk nini problem wngkha abo hai khe sakre. Ani cherai hwnkhe thangnai busibar, 12 tarik, sarikni 4ta somoi goyam chanani thangwi kwlaio. Goyam buphang kasilaiwi. Hwnkhe bono aro no khosai tubui, lengja khosai tubui, auto saharwi ambulance maliya aphuru. Hwnkhe ambulance phailiya, boro Agartala thangjak phu. Hwnkhe auto reserve khaiwi tubui Tulasikor tukha. Tulasikor ni khe Khowai twlangkha. Khowai ni aro narwk maya, X-ray khaiya khe bono aro narwk maya hinwi sawi. Hwnkhe Agartala rihorkha. Agartala thangmani pore hwnkhe aro je doctor rok bithi pai hinwi rang rimani eko samani bithi painani rang se kulok liya chini. Hwnkhe olo khobor nugwi chini takhuk, Jampuijala Rengkam boroni bo Suren Debbarma. Bo chubai riphaikha aphuru, 5000 rang chubai rikha, hwnkhe abo baino chwng bithi paikha. Bithi paimani pore hwnkhe khainai rok, operation khainai rok hwnkhe chini tei rang se kwrwi thangkha aphuru. Emne bo school pori tong, bo class pori tong? Sikor o pori bo. Hwnkhe bini boyos le bwswk wngkha na? Bini boyos 17 bosor. Bo taklai ni madhyamik pass khaio, first division mankha bo. Tamo khe cha nwng nini kheto jumi a bahai rok tong? Ang hwnkhe huk khai chao. Nini bwsajwkni mung tamo? Ani bwsajwkni mung khe Asmita Debbarma. Tabuk tei nwng je bwskango je lukurok tei kha gwnang, nono to tini je rwng phwrwngnai borok je sebuk khai tongnai rok, borok to nono kisa tini chubakha nini sajwkno je treatment khainani hinwi. Tei abo hai kwbangma borok rok tongkho chubajaknai borok rok, abo hai je nang tongmani jorao chini borok rokno je help rinai, je borokno nainai, je abo hai kwbangmano je khairoknai tongo, abo hai rok tongkho je bongni bagwi rok nwng tabuk tei lukurok thani chubachu rok bo bahai rok nang, bo bahai rok sanani muchung nini bwsajwkni bagwi na abo khe sai khna. Ang to tabuk operation to khai paikha, khai pai phano chwng tei bwswk rang nangno tabuk jora khe chwng sai manya kho. Oro tei bo nang thano bithi kaisa kaisa paina se 2000 rok, 2500 rok nang tongo. Hingke abono chwng teibo ang tei chubanani bagwi ang teibo help khaithu, chubathu, aswkno hambai. Chwng Tulasikor Rajnagar ni sebokni bisingtwi chini bukhuk, twi Purbo Badlabari ni amchaini bukhuk Asmika Debbarma, buphani bumung hwnkhe Pradip Debbarma. Bo sal kisa swkang bini kisa sak hamya ba kisa buphang sakani kwlaiwi bini sak hamya bisma wngmani bagwi chwng chini Tulasikor Rajnagar amchaini sebok othoba employees ni bisingtwi chwng bono kisa chubalainani bagwi joto pare chwng collection khailaikha. Collection khaimani bisingtwi chwng tini bini guardian, bukhuk, takhuk Pradip Debbarma, chwng bono chubalainai, chwng tini bono yapharwi rinai 9000 taka cash, obono yapharwi rinai chini takhuk okra, man gwnang Khitish Debbarma. Tai kok swngthai tongo oro je tai je Asmita Debbarmani bagwi je tai bwskango je bo boni bade teibo wngwi mamung tongo. Abo hai rokni bagwi norok tei nokni je rwng phwrwngnai rok, norok abo hai rokno tamo tei baki phwrwng tongnai rokno tei rwng swrwng tongnai rokno ba tei bibinno borokno ta abo hai rokno norok tamo message rok khainani muchung? Belai kheno hambai. Chwng oboni pore bo chwng bini bade bo chwng tei baki jodi obo hai kono ekta durgotona ghotikha ba accident wngkha, chwng oboni bagwi chwng prostut tongo, chwng joto pare chwng sahajyo khainani bagwi. Jara, tara takbo wngna muchung tongo ba wngo rina muchung tongo, tabuk bono sahajyo khai mankho. Apni song jate kore jotono yak bai yak romlai jotono wngo khai sohojodi khali help khlai kha hwnkhe ba jotoni bagwino kaham. Hambai.